Vawleicung zawtnak COVID-19 zawtnak ruangah Tahan bazar ah ṭhut khawh si ti lo i Storm Cer hmun an ṭhialmi cu hihi a si. Hi ka hin lam khi an tuah i lam khi pe hra hrawng in a kau. Cucun minung pakhat ṭhutnak le pakhat ṭhutnak lakkar hi pe li hrawng in an tuah. Cuti bantuk cun a si khawh chung in COVID-19 zawtnak cu Kalaymyo mipi sinah kai hlah sehlaw a zawmi cu zeiti awk dah a ṭha ti bantuk khan ruahnak a um caah bazarpi cu Storm Ciang hmun ah hin an ṭhialnak a si. Cun hi ka hin a van luhnak ah khan kut ṭawlnak sapit le ti an chiah. Cucun chuah lai le luh lai ah atu zong hi he siapa pakhat ai bazar mi a kut ai ṭawl ko lai hi. Hi ti bantuk hin. Cucun hihi sipin sayamah pakhat le sia pakhat nih an duty. An ven ti hi a eh deuh ahcun an van khah ṭhan. Cun umtuning cawlcang ning te pawl hna zong kha a tlang hin an chimh pah hna. Cun hi ka thlanglei khi ni ni a van kah ca fiang men lai lo. Ka khi sanpiu hrawnghrang hna zuarnak si. Cun khi ka hnu le va dong lei khin sa voksa arsa ngasa sia an zuar. Cun hi ka hrawng hi meh pawl an zuarnak cu si. Hi Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak in a zawmi minung paruk hmuh an si cang. Cucun minung tampi an kharkhumh cang hna, lengchuak kho loin an tuahmi hna zong khan um. Cucaah Kalaymyo ah hiti bantuk hin COVID-19 zawtnak kan i kai sual lai ti phan ah a bazar kha ka hin an van ṭhialnak a si. Cun ka hin hi bazar lei a king a ciami a duty mi siapa pakhat um i van chawn ta ning. Siapa ka hin na duty ti nak si ti. Aw cun nichiar ma ti hin na um ko. Zeithla nan tuah bik mi si? Aw sikan pawl kha nan ṭhing hna ti. A si tak a si tak. Hiti bantukin Kalaymyo COVID-19 zawtnak kan i chawnhbar sual la tiah cozah lei nih hma a lak ning cu hihi si. Nihin April ni 23 ah Kalaymyo kan khuasak ning le kan ṭhutdir ning bazar hrawnghrang cu hihi si timi kha ka van chim duhmi si.